Allora ragazzi, andiamo che ti suggestiamo. Andiamo verso il Chalet Marras. Che tasso! Adios! A sa prossima! Bella!